Fiestas de octubre en Ekar, tu tienda de línea blanca. Buenas tardes, seguidores del canal. Nos encontramos aquí con la señora María Rodríguez, que es la primera compradora que se lleva un refri Mave en 7,779 de 10 pies cúbicos, acero inoxidable, y más 99 pesos un ventilador RCA de 16 pulgadas. Muy bien, córrale porque se acaban. Hasta luego. Adiós. Muchas gracias por su preferencia.